Ua gagaifo feau ma tiute Samoa i lenei aso. Ae o le suafa manumalo o Iesu Keriso, le ao o le Ekalesia, ou te faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu pele Samoa. Mai lava i ona muafanua seia paia ona siufanua. Malo le soifua manuia, malo le faatoatoa i lenei aso. Ae omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Ia outou vivii atu i le Alii, vivii atu ia outou o auauna a le Alii, vivii atu ia i le suafa o le Alii, ia faafetaia le suafa o le Alii e amata mai nei lava, a ia oo i le faavavau. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua faasifo lou atunuu ma lau fanau faatuatua o le Atua. Ua matou faatagi atu i lou Agaga Paia, ina ia toia ai le faafofoga a lou atunuu ma le matou tapuaiga o le a faia nei, ina ia matou faia i le tonu ma le faamaoni, ina ia iu atu ai le viiga i lau afio. O lou suafa Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a lo tatou Atua. O le a maua le tusi mai le Feagaiga Tuai, tusi a Esoto lona mataupu muamua. O le a ou faitauina mai le fuaiupu e 8 seia faagata i le fuaiupu e 14. A maea ona toe sii lea o le tatou faitau mai le tusi lava Esoto lona mataupu e 3. Ou te toe faitauina foi le mataupu e 7, le fuaiupu e 7, seia faagata i le fuaiupu e 10. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona nofo mai lea i le Malo o Aikupito o le tupu fou na te le i iloa Iosefa. Ua ia fai atu i lona nuu, Faauta, o le nuu o le fanauga a Isaraelu ua sili ona toatele ma le malosi iā i tatou. Inā omaia, inā tatou togafiti poto iā i latou, ne i tupu tele, ona iu ai lea pe a oo se taua. Na au faatasi i latou ma e inoino mai iā i tatou, ma latou tau mai iā i tatou, ma o ese i le nuu nei. Ona latou tofia ai lea o e pule i galuega ia te i latou, ina ia latou faatigā ia te i latou i a latou avega mamafa, ua latou faia foi mo Farao o aai e tuu ai oloa, o Pitoma ma Ramese. Ua latou faatigā iā i latou, ua atili ai ona faatoateleina, ua atili ai foi ona tutupu, ua atuatuvale i latou le fanauga a Isaraelu. Ua faapologaina e Aikupito le fanauga a Isaraelu le faasauā. Ua latou faafiufiu foi iā i latou i le galuega mamafa, i le omea ma maaomea, ma galuega uma i fanua. O a latou galuega uma lava na latou faapologaina ai i latou, ua faia ma le faasauā. Sii le tatou faitau le tusi lava lea a Esoto lona mataupu e 3, o le a ou toe faitauina mai le fuaiupu e 7 seia faagata i le fuaiupu e 10. Ona fetalai mai ai lea o le Alii, ua ou matuā vaai atu i le puapuaga o ou nuu o lo o i Aikupito, ua ou faalogo foi i lo latou alaga ona o e pule faasauā iā i latou. Ua ou iloa foi lo latou tigā. O lenei, ua ou alu ifo, ou te laveai mai iā i latou ai lima o Aikupito, ma ou aveina ae ai i latou ai le nuu i le nuu lelei ma le lautele, o le nuu o lo o tafe ai le suasusu ma le meli, o le mea i ai sa Kanana, ma sa Heti, ma sa Hamori, ma sa Perise, ma sa Ivi, atoa ma sa Iepuse. O lenei faauta, ua oo mai ia te au le alaga o le fanauga a Isaraelu, ua ou vaai atu lava i le sauaga o lo o faasauā ai Aikupito ia te i latou. O lenei, ina sau ia, ou te auina atu oe iā Farao, ina ia e aumai lou nuu o le fanauga a Isaraelu mai Aikupito. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma le tatou faalogologo. Nisi nei o afioga paia a lo tatou Atua, taoso ai le faigamalaga a lo tatou atunuu, aemaise foi o faigamalologa o lenei afiafi. Ia i ai Lona Agaga Paia e faamalamalama ma faamatala manino le anoa ma le taua o ana Afioga Paia, aua lo outou soifua ma so matou ola. Ma ia tumau atu ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou vivii atu i le viiga o le Atua, 180 le pese o le a tatou vivii atu ai i le Atua. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua o le Agaga Sa. Amene. O le a maua le matua tatou te mafaufau i ai Samoa i lenei itula afiafi. Tusi sa tatou faitauina mai le Feagaiga Tuai. Tusi a Esoto lona mataupu e 3, ae fia faamamafaina le fuaiupu e 8, fai ma autu o lenei afiafi. O lenei, ua ou alu ifo ou te laveai mai ia te i latou ai lima o Aikupito, ma ou aveina ae i latou ai lea nuu, i le nuu lelei ma le lautele, o le nuu o lo o tafe ai le suasusu ma le meli. Manatu autu o mafaufauga o lenei itula afiafi. O le Atua ua saili mai. O le Atua ua saili mai. E sosoo afā ma maninoa. E sosoo foi maninoa ma afā. O nisi nei o upu e faaaoga i taimi o faamafanafanaga. E faaaoga i taimi o apoapoaiga. Tuuaiga ona o ni tuatuga ua oo i ai le soifua ma le ola. O upu e logo malie i se faalogo, o upu foi e momoli mai ai se faamoemoe ola i tala atu o puapuaga. Ma e le taufesiligia le sao ma le moni o lea faaupuga. Aua foi a iloa lava i le soifuaga ma le olaga o lo o tatou soifua ma ola ai i lenei vaitau, o le taimi lava e agi ai le afa, e mautinoa lava e iu lava ina uma le malosi, ae toe iloa lava le mata o le la ma le lagi lelei o le aso. Afai foi e toafilemu le soifuaga, e i ai lava le taimi e louloua ai, ae faapena foi ona iloa le toe toa lelei o le tai ma malu le gataifale. O le taaviliga lea o le soifuaga e pei ona molimau i ai le aposetolo, o aso e taugalemu ai, ma aso foi e lē taugalemu ai. O aso e filemu ai, o aso foi e lē filemu ai. Faapena tonu le tulaga sa i ai Isaraelu, a o aumau ma nonofo i totonu o Aikupito. Fai mai i le amataga o se soifuaga manuia, sa solo lelei ma fiafia le nuu o Isaraelu. Sa latou eva i le laufaumalu. Sa lilo lava i o latou manatu, e sau mala e atiae. Ioe, e talitonu lava Isaraelu o le a aveaveai pea lea lelei. Ae peitai, e i ai lava upu e masani ai le atunuu. O le aso ma le filiga, o le aso foi ma le taimi ma le mea e tupu ai. O le fuata foi ma lona lou. O fesuisuiaiga ia ma gasologa o le olaga lea ua oo tonu i ai Isaraelu, ina ua oo mai aso faigata. Ua fesouaina le soifua ma le ola, ua faafesagai nei ma puapuaga. A lea fai mai le tala, na uma atu loa Iosefa, uma atu ma le au matutua, maliu atu ma Farao, na amata maia le faasaolotoina o Isaraelu, ae tulai mai loa ona suli. O le a le tala? Ua faapologaina Isaraelu i totonu o Aikupito. Sauaina ma latou faafiufiu i galuega mamafa. Le avega o mea ma maa o mea, ua alausu i le pologa, moe foi ma le tiga. Fanau mai ma ola ae i le pologa, foi foi i le tuugamau ma le tiga ma le pologa. Ua soo nei maninoa ma afa. Ua uma aso o le ola fiafia, ua mavae atu aso o le nofo fealofani. Ua taape mafutaga faaleuo, ua malepe mafutaga vavalalata. Ua tu nei le Aikupito ma le sasa, ae amo e Isaraelu le poloka palapala. Talofa ua oo mai faigata, ua faafeagai nei ma tiga, ua tupu le loto fememeai, ua popole ma atuatuvale. Ua le mautonu le mafaufau, ua mou atu ai foi ma le ola faatuatua. Le suiga lea ua oo i ai Isaraelu, ua faafuasei lava ona malepe. Peitai, ese lava le manatu o le tagata, ese le finagalo o le Atua. Aua foi o le Atua, o le Atua alofa lava Ia. O le alofa e tumau e le liliu e faavavau. Po o fea lava e aga i ai le tagata, e faapena foi ona i ai le alofa tutumau o le Atua. A le molimau i ai le fai salamo. Pe fai ou apaau i le taeao ma e lele atu i tuluiga o le lalolagi, o lo o i ai faatasi ma le Atua. Pe fofola lou moega i Seoli po o fea lava e te aga i ai, faapena foi ona i ai ma le alofa o le Atua. Le alofa lea le Atua ua auina mai ai Mose. Tiga lava ona faafiti ma musuā ma augata Mose, ae na tulai lava ma alu. Aisea? Le Atua alofa ua saili mai. O lenei ua alu ifo ou te laveai mai ia te i latou ai lima o Aikupito, ma ou aveina ae ai le nuu lelei lautele, o le nuu o lo o tafe ai le suasusu ma le meli. Le Atua alofa lea. Le Atua alofa lea ua saili mai, laveai ma faaola ma faasaoloto le tagata. Le tagata ua liua le fememeai i le mautinoa, ua liua le faanoanoa i le fiafia. Ua faanofo le tagata i manuia, ua sosoo nei afā ma maninoa. Le Atua tausi feagaiga o Isaraelu, na ia filifilia ai e fai ma ona nuu. O le nuu na fai mai, e avea oe Isaraelu ma ou nuu, avea foi au ma outou Atua. O lona uiga e tatau ona tausi feagaiga, ma o le ata lava lea o lo o fofola mai e le feagaiga fou. Le fetalai i ai Ioane o le mataupu e 3 o lona fuaiupu e 16, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumaia ai lona atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. O e si ou atunuu pele Samoa i lenei itula afiafi, e a mai lau sailiga i lenei aso? Talitonu sa feagai fita ma faigata o le ala o lenei aso. Tele foi ia maatuitui o le ala sa tuia ai outou aao, aemaise foi o matou vae, fesouaiga o lagona ma finagalo o tagata, lea ua tatou mautinoa, feaveaiga o upega tafailagi o manatu ma lagona, e maua ai le tiga o afā fulufao ia o lo o feagai pea ma lo tatou atunuu ma tagata faatuatua. A lea ua aumai le manatu autu o lenei afiafi, fai ma taiala, o lo o saili mai pea le Atua mo i tatou. Le sailiga a lo tatou Atua e manuia ai si o tatou atunuu, na ia totofi ai ma avea ma faavae o si o tatou atunuu mai le amataga, o tatou tamā ua momoe mai tiasa na saili malo, faavae le Atua Samoa. Samoa e, o lo o saili mai pea le Atua. Le sailiga a le Atua na oo lava i le satauro. Lea lava na oo lava i tiga ma faigata, na oo ifo i luga o le satauro mataga. Ma oo ifo ai i lalo o le tuugamau eleelea ma le palapala. A o lea lava na toe soifua manumalo mai ai lo tatou Alii o Iesu Keriso. O lana sailiga lea ina ia manuia Samoa, manuia uma tagata faatuatua o le lalolagi, manuia le lalolagi atoa, e oo foi i lana Ekalesia. Ia manuia malologa o lenei afiafi Samoa, malama taeao, toe oso le la a le Atua, faamanuia le Atua i faiva ma tiute. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, le Atua Tolutasi Paia, le Atua o le Tama, le Atua o le Alo ma le Atua o le Agaga Sa. O le Atua lava na e faia le lagi ma le lalolagi i lou matisau, e faia foi le tagata o le faatusa paia o lau afio, ina ia matou ifo ma punonou atu, ma toe faafoi atu le viiga i lau afio, aua o lau afio e ou le viiga uma lava. Faasifo atu lou atunuu i lenei itula afiafi, ma se i o matou momoli atu la matou agaga faafetai. Ona sa e tu i Matagiolo ma taitaia le faigamalaga a lou atunuu i lenei aso mai lava i le taeao seia oo mai lenei itula afiafi. Faafetai tele Tama. Ua manuia faiva a lou atunuu, feau ma galuega ma tiute sa feagai ai, aemaise foi fanau i totonu o faleaoga, o le tapuaiga a nai o matou matua matutua, ia aemaise foi lau aufaigaluega totofi o lo latou punonou ai ma utuvai atu i lau afio, aua se manuia o lou atunuu. Faafetai tele Tama. Faafetai i le soifua tului, a o le ola saoloto o lo o saoloto ai si o matou atunuu o Samoa. I manuia e tele matou te maua, o faamanuiaga ia e sasaa mai e lau afio. Faafetai tele lo matou Atua e te le o tuulafoai ia te i matou. Faafetai ona o tiute ma tofi ua e totofi ai lou atunuu pele o Samoa. Mai lava i le Ao o le Malo ma lana Masiofo, o le Palemia ma lana Kapeneta, o Ofisa Sili o Matagaluega taitasi, e oo foi i tagata faigaluega o lou atunuu. Ae le gata i lea o le tapuaiga malu a nai matua matutua, o fanau o lo o feagai ma aoaoga, le Atua faafetai e te totofi lava i latou o e taitaia lea vaitau ma lea vaitau. Ae faafetai i lou faaaogaina o le soifua o ou tagata e taitaia si o matou atunuu pele, a ia sili ona taitaiala e taimua i lau afio, e manuia ai faiva ma tiute o ou tagata. Faafetai Tama i Ekalesia taitasi o lo o punonou ma latou molimauina lou finagalo i totonu o si o matou atunuu, ia aemaise foi so o se tafa o le lalolagi, faaaogaina lo latou soifua, a o lo o taumulimuli ai pea lou agaga ia te i latou. Faafetai tele lo matou Atua, ia ona o tiute ma taleni ua e faaaogaina ai tagata o lou atunuu. O taaloga, o aoga, ia aemaise foi ia le tomai ua e foai i lea aso ma lea aso, ia aua le fuafuaina o se manuia o lou atunuu. Faafetai tele lo matou Atua, o le tapuaiga a nai o matou matua matutua, faataotolia nisi i totonu o maota ma laoa, ia aemaise o totonu o maota gasegase, o lo o i ai pea lau faamalologa i lea aso ma lea aso. Ae viia oe lo matou Atua. Matou faafetai o au Afioga Paia e fai ma sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala, taiala ai ma matou faitauina ai pea, e mulimulitai ai pea lau saili mai ia te i matou, ina ia faatumauina pea o matou loto i lau afio. Faafetai o lou Agaga e taitoluaina i matou, maua ai lo matou malolosi faaleagaga, ina ia fulitua ai i matou i faaosoosoga ma a le tiapolo, a ia sagatasi la matou vaai i lau afio. O le matou faafetai silisili i le Alii e, o le taulaga na e saili mai e ala i lou Alo Iesu Keriso, lea lava na maliu ma toe soifua manumalo, ua manumalo a'ia'i ai ma le tagata na e faia, ma ia matou talia i le agaga salamo, a ia matou maua ai le ola e faavavau ua e folafolaina. Tumau atu i lau afio ma lou mamalu ma lou silisiliese, le viiga, le faamanu ma le faanetaga, nei ma aso uma seia oo i le faavavau faavavau lava. O se ie lava e taatia i le malae le ifoga a lou atunuu i lenei afiafi le Atua. O i matou lava o tagata agasala ma sese i ou luma i le aso ma le aso, aemaise foi o lenei aso. Manatu ma lagona, o lo matou tusitusilima ma lo matou faamasino atu, o le va o matua ma fanau, o le va foi o totonu o lou atunuu i le faigamalo, ia aemaise foi o le va i totonu o kamupani taitasi. Le Alii e, o mea uma ia ua matou sese ai ma o matou uila ai i ou luma, ae ua matou faatoese i luma o lau afio i lenei afiafi le Atua. Silasila maia i le ifoga a lou atunuu i lenei afiafi. Faamagalo i matou, Faamagalo o matou sese ma o matou lagona, ua faapena ona matou toilalo popo ai ma matou o ese ai ma ou luma i le tele o taimi o le aso. Matou tatalo le Alii e, faamagalo foi lau aufaigaluega totofi i so o se tafa o le lalolagi ma si o matou atunuu. Le a foi sa latou auaunaga ua le tonu i lau silafaga ati le Atua, faamagalo i latou ona ua e filifilia. O le matou ifoga lea le Atua, avea ia le toto o lau afio Iesu Keriso, sausauina ai matou ma ia mamā ma magalo ai le ifoga a lou atunuu. Matou valaau i lau afio i lenei afiafi le Atua. O lou atunuu o se atunuu fia fai manuia. Ua tele foi manuia ua e sasaa mai i o matou luga. Ae ua matou tatalo pea le Atua, ua matou ofu i manuia, ua matou sulu i ou manuia, a ua matou soona faia foi ou manuia. Le Atua ua matou tatalo, aumaia le manatu fou ma le lagona fou ia te i matou, ina ia manuia ai le savaliga a lou atunuu i lenei vaitau, ina ia matou tepa tasi o lo o e saili mai mo i matou, e manuia ai faiva ma tiute o lou Malo o Samoa, ia aemaise foi i totonu o aiga ma ekalesia. Matou tatalo, faamanuia lau afio i lenei alaleo ua matou faaaogaina, i le TV a lau ekalesia ua avea ma auala e folafolaina ai lou finagalo ma taulogologo ai le upu taua o le talalelei. Ia i ai pea lou agalelei faatupu ma faaola, i ai ni sailiga ia aua le tupu salalau o lau talalelei, ina ia manuia lau ekalesia ma lou atunuu, ia faapena lava ona faasusulu le lamepa aua le talaiga o lou finagalo. Faamanuia i ekalesia taitasi, lo latou punonou ma le latou molimau, o lau afio lava o le Atua e talitonu ma auauna i ai, faamanuia i o latou fuafuaga ma faamoemoega uma, ia iu atu ai i le viiga o oe lo matou Atua. Faamanuia i tama fanau a Samoa o lo o tala faauto i so o se tafa o le lalolagi. Ia aua foi le sailiga manuia, ia aua foi le talaiga o lou finagalo, ia alu faatasi ma le mana o lau afio e manuia ai a latou faamoemoega uma. Tatalo foi mo fanau a lou atunuu le Alii e. O nisi ua oo atu i totonu o le toese ona ua manumalo le tiapolo i lo latou ola. Sasao faaafi le fualaau faasaina i totonu o si o matou atunuu, ua aafia ai talavou le Alii e, a ua matou tatalo, o lo o e saili mai pea mo i matou. O i ai le filemu o lau afio, faamalamalama i o latou mafaufau vaivai, ina ia maua i latou le salamo, avea ia o faasalaga alii leoleo, ina ia latou fulitua ai le leaga, a ia latou iloa le matagofie ma le filemu o oe lo matou Atua. Tatalo foi tama fanau o lou atunuu, o lo o aooga pea ma saili le atamai, o lau afio lava latou te maua ai le poto ma le atamai le Alii e. Faasulu atu lou malamalama i a latou fuafuaga, faamoemoega uma o i latou e avea ma lumanai manuia o si o matou atunuu, ia o faatasi ma le faatuatua moni i lau afio, matou te maua ai le manuia, a ia silisili ona viia ai oe lo matou Atua. Sina o tatalo a lou atunuu le Alii e, ua matou ofoina atu, faatasi ma le tatalo i le loto o le tagata lava ia, ia faia ia i ai lou finagalo moni, ae aua lava taatauanau o le tagata. O lou suafa Iesu Keriso ua matou o le ma valaau atu ai, ae tumau maia i luga o lou atunuu ma lau fanau faatuatua ma le lalolagi atoa le manuia ma le filemu o oe lo matou Atua, le mafutaga mafanafana ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma lava seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.